Nah, oke ya Mas Bro, di video kali ini kita ada pengecetan pala babi atau kaliper depan punya Vis Air. Ini sudah saya lepas duluan. Ini untuk kondisi kalipernya sudah pada lecet. Ini bisa kita lihat. Jadi hari ini kita bakal set ulang atau repaint ulang. Tapi untuk pengecetannya seperti ini aja. Untuk selangnya nggak saya lepas, supaya nanti pas pemasangan itu nggak terkena minyak remnya bro. Kalau terkena minyak rem bisa ngelupas lagi. Jadi daripada kerja dua kali, untuk pengecatannya seperti ini aja. Jadi nanti kita bakal tutup aja untuk bagian bodi sama selangnya. Nah terus ini sekarang kita bakal cuci dulu. Kita cuci bersih sambil kita amplas bro. Amplasnya kita gunakan amplas ukuran 400. Pengamplasan kita bantu menggunakan air bro. Jadi untuk pengecatannya ini tanpa kita ilangin dulu untuk cat lamanya, kita cukup amplas saja bro. Oke, sekarang sudah kita amplas, sudah kita cuci bersih. Untuk bagian bodi juga sudah kita tutup semuanya, tutup rapat supaya nggak terkena bodi untuk catnya. Terus untuk bagian baut sama selang juga sudah kita tutup pakai lakban kertas bro. Ini dia, jadi nanti untuk pengecatannya seperti ini aja. Terus ini sudah kita amplas, kita cukup amplas saja untuk cat lamanya. Jadi kita nggak ilangin dulu bro. Ini sudah halus ya. Untuk selanjutnya kita mau naik ke primer grey atau epoxy. Primer grey 9120 di ton premium. Ini kita semprot 1-2 lapis bro. Oke, sekarang sudah kita epoksi. Jadi untuk epoksinya itu harus merata semuanya. Untuk bagian yang sela-sela kecil harus merata ya. Nah untuk selanjutnya, untuk warnanya nanti kita bakal kasih warna Sporty Tosca 9164 di ton premium. Ini nanti niatnya mau dibuat warna seperti punya kaliper Nissin atau Samurai Break. Nanti kita lihat aja untuk hasilnya itu seperti apa bro, mirip atau enggak. Nah untuk dasaran warna Sporty Tosca ini bisa putih atau silver, tapi di sini kita gunakan warna dasar silver aja bro, silver 9124. Ini langsung aja kita semprotkan. Oke ya Mas Bro, sekarang ini sudah sampai ke warna dasar. Warna dasarnya tadi kita gunakan warna dasar silver 9124. Ini kita tunggu kering dulu. Setelah itu kita bakal langsung naik ke warna utama. Warna utama kita gunakan warna Sporty Tosca 9164 di ton premium. Ini kita bakal semprot 1-2 lapis. Tapi dengan catatan harus tipis-tipis bro, karena untuk medianya ini dia banyak sela-sela sempit seperti ini, jadi harus tipis-tipis banget supaya nanti untuk catnya itu lebih merata lagi bro, supaya nggak ada yang tebal, nggak ada yang tipis. Oke, untuk warnanya sudah selesai. Untuk warnanya seperti ini ya, warna Sporty Tosca dengan warna dasar silver 9124 bro. Ini sekarang sudah selesai, tinggal ke pengakliran. Untuk pengakliran kita gunakan clear 9128 di ton premium. Ini untuk kemasan yang baru ya,
Jadi tulisannya itu cuman clear aja bro, nggak ada aktivatornya. Ini langsung aja kita semprotkan 1-3 lapis bro, dengan catatan tipis-tipis. Untuk setiap lapisnya kita kasih jeda 10-20 menit. Oke, langsung aja kita semprotkan. Sekarang sudah selesai untuk pengecetan kaliper atau pala babi punya Fish Air. Tadi kita kasih warna Sporty Tosca. Warna dasarnya kita gunakan warna dasar silver 9124. Silver yang biasa. Ini tadi kita tambahin stiker, stiker Brembo supaya terlihat makin keren, bro. Ini dia untuk hasilnya seperti ini. Silakan kalian komen aja untuk hasilnya itu mirip sama kaliper punya Samurai Break Nissin atau enggak bro, untuk yang warna birunya. Kalau menurut aku sendiri sih ini lumayan mirip ya untuk warnanya. Oke, gitu aja untuk video kali ini. Dan sampai jumpa lagi di video selanjutnya bro.